Tá go caint faoi cultúr na háite agus stuff nua in ucht. Taíonn sé go mór leis na Americán agus na puncáin teachtain seo agus cinál blaise den chultúr áitiúil dún agus lehéid sin, agus thuúla mé leadúné ará in na chara. Oh my God, Tyler, you gotta come see this. It's a real traditional Irish Starbucks. Taíonn sin thar cían lo. Rud eile anna nua an bhain féin an tanmhas agus ceann go gála sa Gaeilge ná nua-ochel agus bhartaíos roinnt nua-ochel a scríomh in áit na sean-ochel a bhí go Greannmhaire. Agus hiad. Is maithan tanlan an Thousand Island dressing. Gurion JCB bóthar. Is doréir chéile le cement, caragacha, aimid, arm, riocht agus cead planála a hótar na caisleáin. Ní hagann cíal ra bhís agus bháil é teacht ar dús ar leid uair amháin.